Anyarauno kada aremario naka Abraham. Abu Edeke onyara Abraham osodi atiakar ŋesi otoma atiakar nu abu ŋesi icorakinite. So aponi na enerata nu ekamutosi atiakario arai bo atiakio na otoma aswam naka atiakio naka Ejakait nu abu Edeke iswama otoma aparasia ŋun nuka asubio, osodi bobo otoma aijar naka Abraham da, abu Edeke osodi aitiak otoma aijar naka Abraham. Ibore abu ŋesi iswama ŋesi aswam naka aitiak nu abu Ejakait Edeke icorakite. So, amat abar nu ekamutosi atiakario naka abu Ejakait Edeke icorak Abraham, kode epone lo abu ŋesi operor aremare. Galatian sula 5:21 asiomat abar na ebala bon ebe nu kwana ŋesi aswamisio nuka akuan, nu erai adoteo, asilianut, abenyanut, aimap, tosia, acudet, anyonyora, aŋolopa, atiakara, irioŋeta, elilit, emeret, araŋa, ka iboro kata lu alimokini ŋesi, bala bon ebe adaut eoŋ aikenyar yesi, ebe ŋul lu itetemonorete akiro kata mam irumete akabakan naka Ejakait. So elipi eoŋ bon ebe ijo kada eoŋ ipedori naraun lu itiakara toma akiro nu iboro kata. So aswam naka iboro ŋesi ŋun, ijo araun lo itiakara, ijo araun lo itogogoŋ, araun lo ileleba, bala Ejakait Edeke toma Ilewin bon, 11 kada ibois ace bon ebe kona araut ituŋa lu ilaunit, orai itwan ne elaunit, naarai arai eoŋ ekon Edeke, lo arai ekon Edeke, arai eoŋ lo alaunit. So abu Edeke olimok Abraham bo onyou toma akwap kon. Aswamisio sula 7:2 toni 3, asiomat akadaunan Aswamisio sula 2, 7, 2 toni 3, ebalai. Ebala bon ebe epokinasi ŋina acan keda lo apapa ebe Edeke loka aibuses da atakanikin lo apapa wok Abraham, naarai nyajari ŋesi Nesaponer ko ŋesi enyouna Haran. Abu alimon ŋesi bo onyou toma akwap kon, kada ikon ipajan, osodi alomun toma akwap na abuni eoŋ aitodikin ijo. So, abu ŋesi olimokis ebe anyoun toma akwap kon. Anyoun akwap kon apolok bon ebe ne elomutor etwan atergere ore, apoget, sodi ayuara. So, atemar Edeke, ebala Edeke bon ebe, bari ikoto jo araun yen irumi akabakan naka Akuj. Ekoto jo anyoun otoma akwap kon ber. So, ijo anyoun akwap kon ŋes atemar bon ebe, mam ibwaikini akon ategerio, akon amun, akon epoget toma akwap na, toma akwap na, na akwap na. So, Iburanian 11:16 sodi atumar elimokito ebala bon ebe, Abraham mam obu oyaŋa akwap na kape nake, ayaŋarit ŋes Akuj kape akekwap. So, ojalaka kona akwap ŋes atemar bon ebe, ekoto oni aanyun bon ebe, akabakan naka Akuj ŋes akon akwap. So, euta ŋes ainakin jo aiboisit ace ne ejai Abraham. So, Ur Chaldeans ŋes arai akwap naka idekesinei, ebala ŋes bo ojalaka akwap na idekesinei. So, do bo do kwana aibois na iboyon kwana. Do bo aijar na kada aiboisit kada ikwamin, aiboisio ŋun nu iboyo jo da akwap kwana aparasia nu. Oni irai ilukutos idekesinei. Am toŋ kopaen, am toŋ kwaen. Mam erai just iboro lu idelelete, konye inyo bo bere enyata idekesinei otoma aijar wok? Inyo bo idekesinei otoma aijar wok? Nu ipupunenio nurwa napuak ŋes neta ibore ne imina oni adepar Ejakait Edeke. So, amit eoŋ bon ebe erai bo ibore ene eyaŋari adam wok, awai wok apak, sodi ibore ene eyaŋari akapak, yen tebet eoŋ aitosom kada Ejakait Edeke, arai adaun kada Ejakait Edeke. Okay. Iŋai bo Edeke ne epol toma akwap na koloŋ ana? Akoto eoŋ ainakin jo, aiŋiset ebe iŋai bo Edeke lo epol otoma akwap? Era ejai toma akiro na ebe Edeke, Edeke. Ne ebala bon ebe arai eoŋ Edeke lo epol. So, naiarekin ebala bon bo osik etogo loka papa kon, inyo bo etogo apapa kon? Aboŋor bo toma etogo ka, aka tegerio, aka ijar toma ipudesia ka. So icie sa da bobo iyaŋanar oni aka ibuca naterono toma oponesio ka ipolo euritere eoŋ itia naka aitorinikin kadiakanat atemar bon mam eoŋ aperere aiŋarakin naarai aworite eoŋ opone aŋol naarai ekare kajauten ikonen. So ebala ŋes bon ebe osik etogo loka papa kon, ŋes atemar bon ebe itimete eoŋ alimon ebe aiŋer papa kon. No itimete ŋin tiaut alimokin ano aosikin etogo. Itutio nikamana kade esitore loka esitapat lo abu osik etogo. Auta ŋes aiŋer papa ke. Auta ŋes aanyun bon ebe papa, erai jo itwan tane ejeŋ. So eut Edeke alimun ŋun, eut Yesu alimun ŋun bobo, ŋun lu mam eosikinete lu apakon atotokus, inacan kada inacan kus, mam eperere aitup eoŋ, abala Yesu Kristo kwaŋen. Inyo bo auta ŋes einer, bo aosin etogo loka papa kon? Abala ŋes bon ebe, ijator jo kada papa ece lo itetet. Papa kon lo abeit. Edeke ŋes erai papa kon lo abeit. Ikoto jo araut ika akoku, ekoto jo aosikin, ikoto jo aijulakin ekon ejautene. Nere ŋina atemar bon ebe mam iyoŋi papa kon atotokon, naarai erai acorakin naka Edeke ebe ona ayoŋ papa kada atoto. Noi noi, arai erasi lu apapa wok lu mam iyuutos Yesu, ekot na araut lu erai aanyunet na ajokan. Tetere eperete kwa aanyun Yesu Kristo ne joni. Konye ne eut Edeke einer bon ebe ijo Abraham, ekoto jo apisikin ebe eoŋ ŋes papa kon. Akoto Edeke ŋesi apalon anyarit akejar ka apokoku loka akwap naarai Edeke erai papa ke. So deja ŋun da esusutu ke araba ategerio ke, aiboisit na akoto ŋes aiboyo mam eraun na itutuket naarai aja ationis toma arai na aja Tera toma arai Hara, konye araun ŋes lo akuj. Ninen suti Yesu Kristo einer ne joni kere ebe ebois na ebet na aboŋor ŋes erai oreok, do oreok ŋes akabakar naka akuj. So nen ijulakin nen iŋarenok kec esaa, ijulakin nen oka asesen, ijulakin oka apeleikinet. Konye ne nisesenon ba anyaraunit aare nuka Abraham. Ijeni jo bon ebe enyarita Abraham irwan aare, oponesio lu egitigita. Tim jaŋ bobo. Anyarauneta aare nuka Abraham. Anyarata Abraham irwan aare Ejakait Edeke. Anyun. Ijeni jo ŋin sek, mere. Mam ipodokite. So, mam ationis, so Abraham anyarata irwan aare. So anyaraun na sodit, ŋes anyaraun ŋes otoma Maseponia, aswamisio 7:7-8, ebala ŋes bon ebe, icemton sek, bo pokine ŋikanacan. Esamon kia Deacon Stevens ŋes lo, nasena ŋes akabakan naka Ejakait. Auta ŋes aisisianakin nu, aiŋisetan puak egitigitani, ebe naarai nomit Ejakait ŋes amor kuj, mam ŋes aperai aitun. Konye eyuto eoŋ bon ebe, enera ŋesi toma asesen naka akuj. Ineri konoŋ nekaulo, konye pok iseŋinacan aka kada lo apapa. Ebe Edeke loka ibusubu otakanikin eje papa wok loka Abraham, aparasia nu ajaar ŋes Mesopotamia, eroko ŋes eloto Haran. Mesopotamia esit bala arai Kanian. Ebala ŋes bon bo onyo akwap kon kadi kon ipajan obu akwap na abuni eoŋ aitodikin jo, okay? Ageun 11:31 igaŋitin ebala bon ebe, bu Tera oyaŋa okoke Abraham, osodi Lot akoke loka Abraham, sodi Sarai okoke Akoke aberu okoke osodi koene oharai osoto losete nepepe toneji kanetson alomar akwap nako Kanaan. So potoloto adepar Karan osoto aiboikin ŋina. So anyaraun nasodit ŋes nabe Edeke anyaraun kes osodi atamar kes bon be ikanen nerai Mesopotamia iŋai bara eŋarenon otoma alosit nejai ikanian. Tera lo esoma idekesine mam arai lo eyuut ecie sawa ogen atamar bon ba ato. Inyo ba otatakanun ane? Aponi anyut sek okau bon be iperu na aomit ane bon be otoma okaru le opotu ojarata kesi be papakia Tera, papakia nyata Naho, mere kwain? Okay. Osodi papakia Ruth ajaros lu ipake na uriana. So opotu etwakata eroko Shem etwana. So, okay. So idopo oboro liper na omoma ane mam iboro aloset ejok, so mam iboro aloset ejok. Arai bo arai aitodiar naka aitoronikin naka Tera. So anu ŋes anyoun aseun aicrossing ecilet alote Haran. Jenio nejai Haran. Haran ni erai nejei Aleppo aparasia nukwana. Nejei ne papa kepake Iba leibo kara Noa neboyo. So arai alut kiti Kanaan konye obuor ŋes obua neje Haran. Osodi aibo ibere nadaun apak. So anyaraun na iyaraikin ŋes na Edeke anyaraun Abraham na ajar ŋes Haran. So asomisio 7:4 bala onyouni akwap naka Chaldeans osodi aloite Haran. Abala Bible elimo etoni mam ŋes enyouti direct toni Kanaan konye eloit ibere ŋes kara apake toni Haran. So maybe anu naarai ajaas ikepajan nen. Anyoun anen akaulo na apake atwanare, obu Edeke einak ŋes anyoun neja akwap neijai okopana nes Kanaan. So apolok ajai aikuny ageun otoma Mesopotamia nejai Haran, obu etebera anen Haran, mam oni jeni karidi, konye akaulo na ŋin obu Edeke olimok onyarau bo ŋesi neni kona toma ageun 12, ekokor lo ijenoni kere, obu Edeke onyarau ŋesi. So Abraham nebon itodie ne esula 4. Asomere bara na ageun 12. Ageor okokor. Bobo Edeke kolimok Abraham bo onyou otoma akwap kon, aneji kon epajan, aneji luapapa kon, otogo apapakus, neja akwap na abuni eoŋ aitodikin ido, abuni eoŋ ja ataraun eja akwap na ipol. So, eroko bere nu, etakanuna, ageun isula 11, akaisauni idope, isiomit oni sek, be, obu Tera oyaŋ okoke, kada idwe ke, olosete anyoun Okadian toni alomar akwap na Okanan, konye opotu oloto bere toni Haran, osodi aboikin nen, so opotu iboikinos Haran, sodi kon be Edeke anyaraun ŋesi. Kwana do, aut Edeke alimoen Abraham bo onyou toma akwap kon aneji kon epajan aneja luapapa kon, aloit neja akwap na etodikini eoŋ jo. Okay? So ikokor nu 4, bala bon be, abu Abraham oloto kape enerakito Ejakait neje ŋesi kada. So arai kwana Abraham ikarakis 75 nepe anyoun ŋesi akwap na Haran. So anyaraunete na iyareit ŋesi na ageun 12 lijonon be arai anyarauno na iyareit. Abu Edeke ojai anyaraut bere ŋesi ajai ŋesi Kanian, sodi kwene ŋesi aiboikin Karan kara apapake. So konye abu ŋesi Edeke onyarau ŋesi bobo. Siperi aanyun atiakait toma anyaraun aare toma akiro nu abeit ŋes ajaria. Ne kokor losot, abu Edeke kotema ŋes onyou toma akwap kon, toma opajan kon, toma aluapapa kon. Mere kwaen. So iperi asesen bon be toma Haran, ajai papa kenen, ajai kepajan nen bobo. Mere kwaen. So mam arai just be Lot, Tera kada aŋor nu ikedo ajaas ipajan bobo nen. Nes abalar Edeke bon bo onyou aneji kon ipajan. So Aboŋutu karo na asomisi 7, sula 4, kokoron 4 emin. Arai 7, 2, 3, bo onyou, neja akon akwap obu, kadikon pajan obu neja akwap na abuni ŋa aitodikin ijo. Inyo bo atiaketait? Asomisio bo, aut Edeke anyaraun, asomisio bo, anyaraun Abraham kadi ikanian kere, sodi ageun sula 12, aut anyara ŋes ageun Haran. Inyo bo atiaketait? Toma aicorakin naka Ejakait. Mam anyit adi atiaketait. Bala Edeke onyou toma akwap kon kadikon pajan. Ne? Do ageun 12, bala Edeke onyou akwap kon kadikon pajan, kade etogo apapa kon. Nasodit, aicorakin nasodit, mam emorikete papa. So, apolok ebe pake, nea ne da, otema bon bo onyou togo apakon. Nea mam ecorakit papake, konye toma asomsio be onyou togo apakon da. So, anyaraun na yarekini, ageun da otona isiom, osodi, 11, anyaraun na yarete bala bon, mam Tera abu oloto kada Ibraham bon, konye abu obuo anin. Anyaraun na sodit, abu Edeke oloto kada, Tera oloto kada Abraham. Konye alosi na yaret mam Tera abu oloto kada Abraham. So, bala bon bo obu onyou toma akwap na Kanian sosoda aloite aiboikin ne Haran. Naarai pake otwana, bo oloto toma akwap na kwana na iboyo jo. Mere kwan. So, Abraham abu onyou akwap na Haran, akaulo na papake Tera atwanare, nes anyoun ŋesi ajalakin papake. Ejai ibore erono anin? Mam. Mam ŋesi, mam isisen ibore na erono. 12 ebe aparasia nuka Tera araasi 205. Wanito nenu sek mere kwaen. Be ejaar ŋesi ikar 205. Osodi Tera atwanikin Haran. Ationis ŋesi nata. Bu Tera ejarite ikar 7, osodi araun papake Abraham, Nahor kada Haran. So toma ikar 7, obu Tera ouri Abraham. So atiabo da Abraham ai enyouni ŋesi akwap na Haran. Iperi aswam emar ageun toma iboro alu. Barai Tera ikar 205 etwani, so enyouti Abraham Haran akaulo na Tera atwanara, so arai Abraham ikar 7, ane ejai Tera. So atiabo do Abraham baibo. Ikar 205. Sodi alama 7. Mas ba 4. 135. Arai ŋesi 135 ne enyouna ŋesi o Haran, mere kwaen. Atupite logic lo barai Tera ikar 7 ne etwanit osodi atwanare iara kadi 205, apolok ekote Abraham anyout anen orai ikar 135. Konye ageun abe ebu, ebala bon babu Abraham onyou Haran orai ikar 75. Ŋa bo da ediakar? Nyo bo asomsio ŋes ediakarit araba ageun ŋes ediakarit? So, mam oni ibala bon be Baibuli mam erai lo ediakanare erasi akiro na beit atobodoni. Wamutio bon be, mam Edeke ajen bon be epet ituŋa aimarar nin. Ebucanata nu. Konye Reverend Abraham Park, obu opeda ibwapanar iboro kata lu. Osodi atamar, bene ekote Ejakait Edeke asesen nesit ne bala, aiboisio nu ekote Edeke anyaraun ijo apisikin ejok, ejarutor ŋes akirot nen. So mam ikuriana. So, arai ŋesi ikar 75, arai ŋesi 135 ne anyouna ŋesi. Arai ŋesi ikar 75, bala ageun nen. Konye, bobo, Bigen Stephen, Amunara ŋes akou arai bo mam ŋes emara ejok naarai aseni ŋes iŋarei ekere neje ŋesi. Nabai ŋes apera aimar. Mam. Abu ŋes owany otoma akuj, aut ŋes asesen iboro lu aseseni ŋes lu aut alimokin ŋesi. Asesen otoma akuj. So, bobo, ekoto ni araut luisisiei aŋajep na ageuni. Akirot naka Greek na atwanare esula 4 erai apathnesko. Apathnesko, toma akirot ana erai itosomo otoma aitodiar atwanare na mam erai na abeit. Esit bala katener eoŋ nu ekamutor esapat lo anyunore, esitore ke esapat lo anyunore, asen pake bala etwanit. Aanyunet Ikoriton lu sodit 25, bala Apostle Paul bon ebe abu eoŋ atwanite. Aba atwan eoŋ ŋin paran. Iwamit ebe aminanakin ŋesi ŋin paran. Te otoma bobo atepak ojarun ŋesi mam. Aut ŋes atamit aner ba, aut eoŋ ayara ka aijar na adiakar ŋin paran. Akote eoŋ araut en epuda. Tetere eoŋ apedor asoma akiro ka ŋun. Aputu kanu na bala Apostle Paul. Romans 12:6. Bala bon be, alacakin oni otoma okisil akaulo na oni atwanare oboro lu iridakin oni. Tetere oni ipere ajanakin otoma akirot naka. Igalatian esula 2, idau oni atwanare kada Kristo. Do erai Kristo kwana ŋes ijari toma wok. Nes idumunio apathnesko ŋin arai kwen. Tosomao ŋun aitodiar iboro lu ejarete kada atwanare na. So ace kokoro, otoma Okokoro aŋopa ŋol aswamisio esula 7. 15. Olosi Jacob Egypt, osodi ŋes kada papake atwakare. Lopolo ewadikan lopolo, eneran bo lopolo, Okokor nu 4, tosomata ŋes apatana ke atodiar atwanar naka atera, konye ane tosomai ŋes akirot na etegelikina, atodiar atwanar naka Yakobo. Na esit na atwanare, ba alimokin jo bon ebe, ŋun apera asenen ŋolik. Toma Agreek mam erai apathanasko, erai talutao, erai na esit bala atwanare. So, etodi ŋes aiteregegeara akiro naka aburit aitiakun atwanare nuare. Atwanare naka atera, mam arai enara ŋes nu ikamutos atwanare naka abeit. So atera ŋes esit bala aisiap, arai ayaŋar iboŋar, na aisiap abera akote naka Ejakait. So, abu tera orau na aisiap naka Lot naka Abraham ni ajai Abraham toni Kanaan. So, arotan tetera, ti mam Edeke elimu kwaŋen. Iŋai bo tera kon lolo? Ijenun ebe etonal tare mara anyaraun naka Ejakait, konye ejai tera ŋol lo ejai kidiŋok. Leut aisiapit oni, aitariat oni kau. So, dibe arucokina na ituŋa, arai aridakina na, arai agoŋakina ŋin. Naarai mam eoŋ apedor ajalakin ibore na aminakit eoŋ, arai ibore en irit oni kau. Inyo bere ibore ŋina ne ejai en irit jo kau? Bala Edeke bon ebe osik ibore ŋini kau. Bala Edeke bon ebe julak akon akwap. Olot ne araun akabakat naka Ejakait, iraas yesi ituŋa luka Akuj, jurak papakon, bala Edeke bon ebe arai eoŋ papakon, iraas yesi idwe luka Edeke. So kwana ebala ŋes bon ebe osik eterakon. Osik. Naunikini, bala Ejakait Edeke bon ebe ocamak Lot aloit orotoki, itio ageun 31, be itio bon ebe abala Edeke autas lu ejie, bala Ejakait bon ebe osik Lot olot. So akot Abraham, akot Edeke ainakin ŋesi amuno na akwap kere konye. So ŋin ibore kere nebuni aina yaune arikina arai totolota toma aijar kon nalot eŋar nanu aswam naka Ejakait. Arucokina naka etuŋanan arai ja agoŋakina nejei etuŋanan. So obu otemar Abraham bon bo osik Lot olot. Adio iboisit na iseun jo kere nakon ŋin. So kapa mama tietemar kapa apolore eoŋ be do kwana ŋaseuni. Be eoŋ bera aseuni do koni iseuni konye. Konye abala Abraham nakon na kere ijo iseuni de ŋalute nenice. So obu Lot oseo aikwap na ajoka kere. Konye obu Edeke ibwaik Abraham be ebala Edeke bon be neilosi jo kere, sesen ibore nisesen jo kere nikon esirireŋ ŋanukon. So aseunet naka akwap ana ŋesinata. Adio iboisit kere konye neilosi jo, elosi jo kada Ejakait aibon nanibiseuni jo. Neisirireŋ Edeke, nejar Edeke kada jo erai iboisit naka ajokan anukon. Naunikin ebala ŋes bon be ijuka amucalata ŋin kada ikekoku Ismael. Jinde nasod nesumunikina Ejakait Edeke ŋes bon be ainain ŋo jikok mabala da bon be ebeit koken alomuna neje Sera. Ebala rauni kon icokit. So amucet naka Sera bon be naarai amojoŋ kwana so mam bo be ŋapedor adoinen adeka na elap da arai mam bo epatana aŋaurun ikoku. Ipero ejaurun ikoku, osodi aitodolikini akiro naka Ejakait na neja amucalat Hagar. So akepelekinit ajok konye epone kape iwanyutoro naparasia nuka Noa atupite nuobu Ejakait Edeke kolimok ŋesi mam obu otakanu ani. So akaulo na ŋin iwanyuno ni Iromayon 19 bala Edeke bon be mam ŋol eroko kalo isumunikit ijuka ŋol awairwa. So neja Abraham be arai ŋol ikekoku, arai ikekoku enisod, nobu ŋes olem akar 30 ka Isaac auruna. Gwamit jo, iperi ŋes areŋear ikekoku akar 30. Konye toma aijar mam ekotoni aitonikin nejo kedo luaŋin paran. Konye toma aijar ko erai Ismael ŋes aibucar napotu nesomata, abakas bon bisoma aswam naka Ejakait totoma okiror loka aiyuun, abason bisomaton. Ipedori je acamun. Je icamain je ibore ŋin alosit. Aka asomisine nu amuton, ikaleic luokau, ojalak, euta imeja jo, eroko emeja jo. Naarai euta eriarit akona aomisio. So okokon lo itetet Isaac ebwoikit Yesu Kristo. Aliworo ŋol ebet ejanakin kes kere, ebet ajaut kadwe ŋun iarei. Okokon lo idiakator jo, osodi koene bobo jo, Yesu Kristo, okoku lo abeit. Da ebala Ejakait bo osik ibore okoku ŋol olot. Acepak obu Abraham omony, aparasia nu epuak, erai ŋol okokon, erai okoka, adaikit apak ne eoja kada ainaite ŋes apatar lo amin, konye ebeit koken alosit. So, arai Ismael arai tonaka kwana ke, konye abala Ejakait ŋes ijuka. Mam ŋes apedor aidarikin apak naka Ejakait, ŋes einakina ŋesi esomau na ebucarete ŋin. Akote Edeke ŋes aitorunikin, sodi aijar akeijar. Aijar na aiyuun na okaus, Galatian sula 4, 30 bala bon ebe ireŋe amucalata ŋin na adiakanara naarai ikoku ŋin mam epera araut ekeruman kada okoku lo loseuna. So inacan mam oni irai idwe luka amucalat na adote, konye irai oni idwe luka amucalat na ajokan. So awasia, bo Edeke olimok ŋesi bo oinak Isaac kapo asuban, tebere ya ereŋear Ismael mam adolite aneje ŋesi. So ogeun bo Edeke atemar ŋesi Abraham, kwana oyaŋa ikoku, anibu ikoku Isaac. Edeke, ipen bon ja atore eoŋ. Oyaŋa ikoku ŋin, oenak ikoku ŋin kapa asubanet osodi kapa aenakina na icwea. Iperi aswam akiro kata ŋun. Iŋai bobo erai Isaac akon? Ipere na amamunu ikamutos okidwe ber. Konye iŋai ber akon Isaac? Isaac ŋes aboŋokinet na obu Ejakait Edeke nake, ŋes aitodolikinet naka aisumunet. Ŋes bon amuno na ajaria, ŋes aitodiarit bon ba ejar Ejakait Edeke. So ikoto Ejakait eoŋ acakar ŋin awai, itio bon be nu atemar Ejakait be ilema jo auri kada papa kada ikoku, kada ŋai bo ere bo papa ipera aiar ike koku? Ŋai bo bo papa lo ipera aiar koku kada otoma aicweikin kapa asubanit? Konye ilema jo nen egoŋakina naka etuŋanan, arai epup naka etuŋanan, bo Edeke, mam Edeke iuta aitodi ibore necaane. Naarai ijo bo ŋopoŋ so bo olimok eoŋ bon be, babun eoŋ adumun ikoku, arai bo nat idwe lu elomunete meru aur ne epol ane ejai ikoku, mam ikoku ene edukoena da. Mam ere ikoku ene ejatur kada aur da sek, arai da ekeruman kede ikote eoŋ aiar ŋesi. Ŋai bo do be iraun bo do inyo Ejakait? Inyo bo do esoma eoŋ? Inyo bo ŋai bo do eteŋ aipup? Eoŋ aiar ŋesi arai bo eoŋ aiyuun ne ejai akon aitutuket. Osodi aidar ŋesi, tetere eoŋ adumun idwe lu ipu kapa katupito ke eoŋ. Akiro nu Ejakait asit balaut ase ilocoin elope. Ejaas apakio kata ŋun otoma ejarok, be Edeke anibo da ŋin, anibo ya, anibo da iseunon, naarai arai na irujasit do, naarai na apukokino, ocakari airujasit, eoŋ da apukokino. Ikoku idiope bon ene esumunikit, ikoku ene esumunikit Ejakait. Arai ene bo Ejakait itodolik aisumunet na edeun, inyo bo ationor arimar? Naarai ajai ŋes aiar ike koku be bon. So, anu aitodolikin aisumunet naka Ejakait. Iburanion 11, 18, 18 bala bon be, toma aiyuun obu Abraham, toma neniŋere ŋes obu inak Isaac. Osodi ŋes adumun aisumunet na ainakino naka ikoku idiope bon. Ŋol aja, toma ŋes bon baka be, toma Isaac ŋes epote akon aur alalar. So, ota be Iburanian atemar bon be, bore na auta Edeke ner, mam asomai kapa ibore acai. Toma awasia. Ayeya naka anu arimar naka Abraham. Iburanian 11, 19. Obu ŋes owanyu bon be apedor Edeke aitopolon ituŋa toma atwanare. Ne obubu ŋes dijauna ŋesi kapo atutubet, arai bo nat aanyut naka Yesu Kristo. Aparasia ŋun, amamei akiro nu ikamanara kada ajarun. Oni iyuuto nasodit ajenun bon be ejai ajarun arai obu Yesu ojaru. Konye aparasia nuka Abraham, amamei ibore baka eba itwan ajarun. Konye ibore idiope, en obu otakan, obu olimok Abraham nu ikamanara apisikin ne itegelikin toma aijar kada atwanare. Aiŋiset be, iwomit ijo apatanar aba nonok toma Abraham arimar Ejakait toma apakiana. Etiono konye ijeni jo atiaketa nu aŋon, aut Edeke aitraining ŋesi. Aitraining ŋesi, mam ŋes araun itwan enonoketere epatana ŋes atiakar ane ejai lo emina ŋesi. Do apak na etupakini opatanar, opatanar. Aanyunet ŋes netaba amunokin ne Ejakait kada arimar Ejakait, dubun jo ajokun. Okay? Ŋol ŋes etraining iut Ejakait Edeke aitotor oni. Naarai iut Abraham bon be epere Edeke aitajarun ikietuŋa toma akatwak, bu da Abraham otema bon be ijo ŋes apupokino eoŋ bon. Mam erai atemar be mam ijo isoma ibore ecai, naarai mam erai atemar be mam, eoŋ ŋes emamei apisikin. Be ejai Edeke toma alaŋir nu epol nu ibwa oni toma asesen na ituŋanan, oni just ijari ne edit. So mam oni ipere apisikin ibore na aut Ejakait Edeke aswam. Konye ebala Abraham bon be Edeke, ibore ne apedor eoŋ aomom ŋes entabi ijo etajarun ŋesi, arai ikoto jo aitodolikin akon akirot. Eyuuto eoŋ bon be ijo ibuni jo aitodolikin akon akirot do, abu da eoŋ aswam nu ilimokini jo eoŋ, eyaŋa jo. Aosit eoŋ mam ijai, amuno eoŋ jo. Adumuto na ayuun kataŋin, mam epatana. Ayeya ne ejai aremar naka Abraham. Awasia abu ŋesi iyubun ebe, akeijar erai atutubet naka aitajarun naka Ejakait. Abu iyuut da bon ebe, apone idio, awot Edeke aswam nanejai eoŋ, anuanu alakun iketuŋa. Ijenun bon ebe asuban naka Isaac arai epone naut aitodiar, ebe epone lo, ebe arai Abraham papa loka aiyuun, ebe kapo papa lo ejai toma akuj. So, papa lo abu einak ikekoku yen iteluna bon. Abu iyuut da bon ebe, mam ere awasia naka ŋin ibore kere ŋes, kosodi amunokin ebe nu eswama Ejakait Edeke. Ne idolokino na apakin erono epone kata lo ekoto oni amamus alemar amuno ebe mam nen erai awasia naka ŋin ibore kere. Irai oni toma atutubet naka history loka Ejakait loka alakuno, do ejeni Edeke nu utaŋis aswam. Abu Abraham olimokin ejai ekesapat bon ebe opaikini kada asigiria, de eoŋ kada Amerika kalote ŋina, aut Abraham aloite aenakin asubanet. Ogena atamar abu ilosi oni ejanakin toma akiro naka iburun, ejai ikokor ŋol, ejai ikokor inabai da toma. Akiro na bala ba aboŋuneŋ, erai toma akirot, ebe ilosi oni aima Ejakait, iboŋuni so. Ebeit aloite, edope twan bon elosit ŋin eboŋuni ekwakinai aima. Bala bu ilosi so, asoti sa aboŋun, aut aŋis atamit ekonai. Aimodo okoke, aimodo Isaac, lo apupi ŋesi arai bo, konye iyuut eoŋ bon ebe, akeyuun, ikanyariton ikanyeuni, abu Isaac inarita neje pake ebala bon ebe papaka, ebe papa, omam ere ijai jo ne, iwota etopolon kon ikoku toma atakar, inyo bon abet eoŋ aswam. Apak do na abeitor jo aicum ikoku ene, kileŋ aot adolun, adolun, ogeun da esapat alo apukor aketuk, papa, baje eoŋ ne okokon. Ejai ŋun da, ebe akito kada akim idaritosi imerekek. Anu aicweikin, itamarit iyai? Bokoka, erai jo. Abu Abraham atema bon ebe ebuni Edeke ainakin oni imerekek. Anu oni aicweikin ikakoku. Katuŋa lo ayuun ŋin. Aijulakin na akiro nu, ebe ebuni Edeke aŋolekin elope, ainakin amerekek anu aicweikin. Ebe erauni ŋesi aimerekek yen ebuni aicweikino. Osodi Abraham aikeun nu akekony, osodi ogeun Edeke atamar ŋesi ebe, bala mam iyar esapat ŋun. Ebe ejai ŋun da kaukon ejai amerekek ne eyenienikina okitoi. Akirot nu na ebe kauna, mam erai ni ijulutai ebe kape kau, ijulutai kape bon ebe itosoma ŋesi bon ebe kau lo arai ŋaren, otoma ŋaren. Ijulun ŋesi opone ebe beholds, apolok ebe ŋaren. Ejai imerekek yen ebet atwanar abosike nikonikok, ŋai bo do ŋin? Abu Abraham abu apisikin ejautene loka aijar. Bala Yesu Kristo bon ebe arai eoŋ Edeke loka Abraham, da arai eoŋ Edeke loka Isaac, kada Edeke loka Jacob. Mam ŋes erai Edeke loka lo atwak, konye erai ŋes Edeke lo alu ejarete. Abraham kada Isaac kada Jacob atwakitos sek, sapolokin Musa erai ŋesi Edeke lo ejar, arai aiyuun ŋes ejari. Mam oni iper araun lu ikurian atwanare, naarai atwanare kada aijar ejakan nuka Ejakait. Arai ikoto na aijakun aijar ŋin, ajeni eoŋ ebe adaun esawa, konye akoto eoŋ atadikin esi ibore do perikon eŋetaina. Aina asubanit na aicweikina na, Isaac atwanare kada ŋes aenakinio Kapasuban na ices na etodie emusalaba loka Yesu Kristo. Toma asuban na icweikini nyo nabet aswam toma ekisil loka Moses, abet jo aitub asuban toma atutubet na akanyape. So atutubet akanyape itodi be erai adiakar kapo atutubet na akanyape akou. So akeje kere kada aijar. Aijar etubi apukor, sodi alemar akoi amoete ka sodi ŋin ibore kere aicweikin. Ŋesi baka asubanit na icweikina. Epone bo da inen eraunor nen emusalaba. Puto na mam bere laida. Emusalaba, mam erai arai aridakinio, arai aitodia ale ait na okot. So, Yesu Kristo obo itor, toma atonis na epol niton atwanare aparan ŋin. Konye, emusalaba, esubutai toma Romayon, adalo lo ituŋa lu isisiaete emusalaba, ebakasi bon ebe ibore yen tode otoma history lo etuŋanan, be idiope oboro opone lo aronon lo iyaris etuŋanan. So, arai na, arai etube lo elaŋir noi lo einakitai, arai nabaka abilakinak ibotete lu akwap kwaen, arai lu eroko do cut lu isomatos imusagon lu epolok noi. Konye, nyo isomatos kesi? Ikajakin etuan kaulo na aitipasa jo, ikajakin jo, osodi, ebore lo ijesunio emorosing lo soda abil, etuan ya atipeŋ. So, abuor bunani. Epirite kwa arior jo, osodi kone ekajakin jo, osodi aboŋokin, akwakin tuan abadi. Toma aparasia uni toni esabiti, arai isabitin iarei. So mam enaino jo akipadisi, jakit ya kore uonikini jo, sa ipupio, ibore isoma ŋaren ekon euno ikon idwe, akon aŋor, osodete aitipasa jo jayonin. Poloke ilosi bo toma adamada, toma pipil, toma ijarakon da ilosi toma pipil, ikon idwe, ikon aŋor da itete ja ane pane, iyata do ja pipil, komam je twan beroko beri ijari. Ibore yar kesi, nyora anyaŋo lulu na yarikini. Yeah. Ene, akoro na, akoro na da aican ejeyo mam etor bedi ijeni amon sine ejeinen, erai ne mwana noi, so, mere kone mukule bon eota ico adoketait netiai, konye toma kon da, mame akipi, ema, eotasi kona akon akoik toma aonore, kada abun, kada eduo, ibore ŋin eyari. So, nesi nene baka icweikino tona atwanare otoma omusalaba. Adumut Yesu Kristo akeje, ejaas isumal nakeje, akanin, osodi bucumite amaragada, dopet iarei, iuni, iwoŋon, ikany, ikanyape. Aibois akanyape. Bu Yesu Kristo otwana otoma omusalaba, konye otoma aitutuket na amojoŋ, atwanit ŋes kape offering lo arai enakinet na icwe icwe. So, ŋin twan kere apreŋ atamar yes bon ebe eyalama yarai Isaac, naarai eraas just etor be nu ebeit eoŋ aitor. So, okoka lotel nabon ebuni atwanare, atetere si iperete adumun luurunete luipuak. So, pon bali, so, iseseni Ekolosai esula 3 elimokiton, Bo toma aiyuun Yesu Kristo irauno oni aur naka Abraham. So toma atwanare naka Yesu Kristo potu idwe lu ipu akourunos. Biai bo nen inakit jo aijen adiel, arai atwanit Isaac, epolok mam jo idumuni idwe lu ipuak. Konye apisikin ŋes nata, naarai obu Yesu Kristo otwana, iperi kwana jo ajaut keda idwe lu ipuak. Elipa. Edeke lo ejai kuju kota emala jo anu ainakinisio napak na, aomom nu ikamutos ainakinet naka esuban naka Yesu Kristo, aitodiar ŋan olimorete sek ebe atoma aparasia nuka Abraham da, papa einakini emala mam ijai jo, anu ejukun okokon Yesu Kristo, atwanare otoma asubanit ana, tetere sipere ejar, tetere ipere isio auruno, tetere sipere ajaun keda amun ba kuju erai ekosakabakanut akosakwap. Ijo ekos Edeke, irai jo papa kosi. Apolok iperi bo isio ejar akosa ejar amunosi, ebe ijeni jo nu iuta jo aswam. Eyuutosi da bon ebe irai oni idiope otuŋa lo alakuno kon, papa ikoto aisialamikin jo anu akon asianut, ilip da bon ebe arereŋ na naka Yesu Kristo, aokot nu eraunos nu aŋin idiope ane ejaas oni kere, keda aŋin ikanisa kere, keda akwap na kere na Singapore. Iyalama nu anu akon asianut, okoro ko Yesu Kristo ŋes ilipia. Amen. Sabapais Edeke akan, eyalama.